Apakah kalian tahu berapa banyak dan berapa besar rintangan yang harus dilalui oleh para pekerja di kapal Laut Utara? Kehidupan di atas kapal di Laut Utara menuntut keberanian, ketahanan, dan sentuhan adrenalin. Aksi di video ini dilakukan oleh profesional atau disupervisi oleh profesional. Bagaimana menurut kalian? Tulis di kolom komentar.